حلاوه، خليني نقول لك حلاوه، والحلاوه راهي حاضره معنا en force plateau الجزائرية بيت يوسف. صح نسرين، اذا مشاهدينا الكرام، للمواقع التواصل الاجتماعي اللي كنا حاضرين عليهم مع حكيم صالحي راهم دايرين حاله وراهم داخلين بقوه. شباب مواقع التواصل الاجتماعي ايضا راهم ناشطين، راهم يبوستي وراهم يكومونيكيو مع الناس اللي تبعوهم، وراهم حاضرين معنا في بلاطو برنامج الجزائرية بيتش. راهي حاضره معنا ياسمين عماري المعروفة في انستغرام ويوتيوب وفيسبوك وبزاف حوايج ب Jazz DZ. مرحبا بك. Merci beaucoup, merci pour l'invitation. Ça fait vraiment plaisir d'assister معكم. Ça va جاز؟ راكي toute en couleur comme nos oui, invités d'habitude. كاش صيف، كاش بحر، كاش خرجات؟ غير هو راني en mode واش plage d'ailleurs. Donc غير كيما دخلت ça fait 2 jours mes vacances. و voilà, c'est la reprise. كنت في كان، j'ai fait Cannes, Monaco et Nice. Oh super، la journée في اوروبا، la tournée. درت un peu la tournée تاع le sud, voilà. Avec en une journée, c'est un peu court. En une journée, ça m'a pris 5 jours. احكي لنا واش درتي، les activités تماك؟ ما خرجت. شنو هي la ville عجباتك؟ وشنو هما الحوايج اللي بوستيتيهم على انستغرام؟ J'ai posté كاع واش درت، كنت ندير les snaps du matin au soir, c'est-à-dire les snaps, les insta stories. نشوف. تتبعي يا ça va. Donc كنت نروح la plage من الصباح، je prends le petit déjeuner, après نحبطوا la plage, après on va déjeuner وبعد نعاودو نولوا la plage، بعد العشية نخرجوا، on sort هكا، c'était en famille. بحارة ياسمين. رحت spécialement للبحر. ياسمين، تسمعي بزاف هذه الكلمه، يقولوا باللي البنات تاع سناب شات ولا البنات تاع الانستغرام، خلينا نقولوا فالسو، شغل فوتوشوب. Non, pas vraiment. Je ne suis pas d'accord. يقول لك بلي ديري les filtres هذوك، يعاودوا filtre beauté ويعاود شغل ينحي لك، يرد لك la police، يدير لك les applications تاع. Exactement. هذوك les applications, c'est fait pour s'amuser. فيهم les filtres تاع le chat، فيهم c'est pour s'amuser, c'est fait pour ça. Snapchat justement, c'est pour s'amuser, c'est tout. Mais sinon ندير les Insta stories sans filtre, au contraire. صح، انت كيفاش يعني واش تحسي كي تقراي هذا الانتقادات تاع الناس وعلى بالك بلي c'est faux؟ Normal, تجيني normal parce que والفت عباك avec le temps depuis que au début c'est vrai كانت تجيني pas possible, pas normal, mais دوكا والفت, c'est شحال عندك وانت ناشطه؟ Ça fait un an et quelques mois. Voilà, donc والفت، c'est normal. عام ونص تشوفيها كافيه باللي انسان يوالف على انتقادات كيما هادو، ساعات تكون قاسيه؟ انا من ال début والفت، خاطر كنت على بالي كي بديت كنت نشوف كيفاش كانوا ينتقدوا d'autres personnes، donc كنت موجده روحي، j'accepte et c'est ça, c'est normal ينتقدوك، ما يقدروش كامل الناس يحبوك، donc c'est normal. وانت تجاوبي شوية على هاد الناس ولا tu préfères les ignorer؟ شوفي، اذا كان un commentaire bien نجاوب، الا كان un commentaire même ماشي bien ما يكون شغل يعني في المستوى، يكون انتقاد normal بناء، voilà نجاوب، mais sinon ما نجاوبش. كي نشوف حاجة شغل anormal, je réponds. وكيفاش حتى جاتك الفكرة باش تعرضي حياتك الخاصة على مواقع التواصل الاجتماعي؟ ولا غير بدات بالعقل بالعقل، كنت نشوف هكا des vidéos تاع d'autres youtubeuses étrangères et tout, je me suis dit pourquoi pas moi et j'ai commencé. Donc انا déjà قبل كاع ما نكون youtubeuse كنت normal، كنت ندير les snaps مع les amis تاعي، شغل c'était un truc normal pour moi. Après j'ai commencé, voilà, c'est ça, être youtubeuse, c'est تعرض حياتك، c'est normal. صح، حكينا على la spécialité تاع ياسمين ولا جاز comme tu préfères le dire في يوتيوب، خاطر على بالنا كاين les youtubeuses اللي يركزوا beaucoup plus على la mode، كاين اللي beaucoup plus على les soins، كاين على le make-up. في واش تركز ياسمين؟ على كلش، c'est ça en fait. ندير tout ce qui est fashion, lifestyle, beauté, make-up, tout en même temps. Donc beaucoup plus fashion sur Instagram. Et ces derniers temps sur YouTube, مانيش بزاف présente parce qu'en fait c'est le montage qui me prend بزاف الوقت. Donc راني beaucoup plus présente Instagram, Insta Story, Snapchat. Donc انت راكي à jour مع la mode و les couleurs وكل شيء tendance. احكي لنا شوية واش راه يدور هذا العام les couleurs. Bah, les couleurs, c'est beaucoup plus le jaune اللي راهو à la mode. Les couleurs flash, c'est beaucoup plus. Plateau تاعنا راهو à la mode. راكم à la mode, راكم في le thème. Oui, en fait c'est le jaune, le rouge. C'est les couleurs d'été اللي راهم à la mode تاع مالف. Donc شنو هما les conseils اللي تقدري تقدميهم للبنات اللي يروحوا كيما نشوفوا derrière البحر؟ Alors اللي يروحوا للبحر، ال conseil الاول لازم ندوه لهم c'est l'écran total. ما لازمش ينساو l'écran total pour éviter les taches في le visage. كيما هكا دوكا راني خايفة déjà les taches. Donc كيما les taches في le visage لازم يديروا l'écran total, même pour le corps il faut se protéger, le chapeau bien sûr، لازم يدوا معاهم un chapeau باش ما يتبقلوش beaucoup plus. هذيك شعرهم il faut qu'ils protègent les cheveux تاعهم، كاين des produits spéciaux pour protéger les cheveux باش ما يتحرقش aussi, et voilà. Et pour les tenues de plage؟ Les tenues de plage, ça dépend les goûts. Ça dépend les goûts تاعهم, mais en général c'est des couleurs claires et tout باش يبينوهم comme on est bronzé. وكي نشوفوا باللي كاين بنات يقولوا بزاف باللي les produits هادو اللي راكم تستعملوا فيهم غاليين، ما يقدروش يشريهم et tout. وشنو هما الحوايج اللي البديل تاع هذا؟ انا déjà je suis contre يشرو les produits غاليين، كل واحد يشري على حسب مقدوره، parce qu'on peut trouver des marques ماشي غاليين ويكونوا ملاح. Pas spécialement معناتها غاليين que ملاح, non, ça veut rien dire. Donc كاين des marques bien، كاين des produits bien بلا ما يكونوا غاليين، à des prix vraiment raisonnables. من ذاك نشوفوك انت تبوستي حوايج تقولي لهم ديروهم وتستيوهم وشريوهم. زعما قلت لهم ديروهم. انا en général je teste، نمد mon avis. Mais تمد حطي des produits، tiens هذا استعملوه، هاني استعملته et tout، est-ce que صح تستعمليه من قبل ما تبوستيه للناس ولا لا لا؟ يعني بالك يوسف حب يوصل لل sponsoring، على بالنا كاين des marques يبعثوا، بالك يخلصوا la youtubeuse. Est-ce que انت tu pratiques ça؟ وشنو هو تعليقك على les youtubeuses اللي يمارسوا هذه التقنيه؟ شوفي دوك نفهمك. هي en général les marques nous contactent، يمدونا des produits ويقول لك il faut d'abord تيهم وتمدي رايك فيهم. انا نتفاهم d'abord مع la marque، c'est-à-dire من الاول نقولها لازم je teste le produit et je donne mon vrai avis. Si la marque، كاين des marques يقول لك non، كاين des marques يقول لك non، لازم تقولي بلي هذا ال produit il est bien، même si ما عجبكش ما تقوليش ماشي bien، et ben ما نخدمش معاهم، je refuse carrément ال partenariat هذاك. Par contre كاين des marques يقبلوا، تقول لك معليش مدي l'avis تاعك تاع الصح، vous n'êtes pas obligé. Après, c'est vrai, quand c'est rémunéré, ils acceptent pas que تقولي le produit ماشي مليح، ما كاش منها، il faut être réaliste quand même. C'est une publicité. Quand c'est rémunéré, c'est une publicité, bien sûr, mais il faut pas quand même faire une publicité pour un produit qui n'est pas bien. Parce qu'après, تدور عليك les abonnés تاعك يكرهوك، c'est la crédibilité. Exactement. Là, je suis à 173 000. ما تخافش يوسف، ما عاد تفولوينا في الجزائرية بيتش على الانستغرام. تحكي معاهم et tout يدوروا عليك. Donc شحال عندك followers؟ Là, je suis à 173 000 abonnés sur Instagram. Et voilà, donc c'est beaucoup plus sur Instagram. صح، خلينا نعرفوا واش دير ياسمين à part يوتيوب، انستغرام، سناب شات، et cetera. وشنو هو ولا وشنو هي المهنه ديالك تاع الصح؟ المهنه تاعي تاع الصح، j'ai un institut de beauté. Donc, Ah bon؟ Oui, سميتو Jazz Beauty، كيما Jazz DZ. Donc في l'institut de beauté تما اللي نتلاقى مع les abonnés تاعي en vrai. Donc c'est genre de meet-up mais tous les jours. Ça me permet de les voir parce que هما يشوفوني، انا ما نقدرش نشوفهم. Donc هما يكتبوا لي برك، يعرفوني، يشوفوا وجهي، انا ما jamais شفتهم. Donc كي نشوفهم في l'institut, ça me fait plaisir de les rencontrer، même كي نتلاقى بهم برا et tout. Donc في l'institut نمارس واش راني. Donc هادشي بالك اللي يخليك ولا يخولك باش هكذا تنصحي البنات باش يستعملوا ويعتنيوا بالبشره تاعهم والجمال تاعهم، وتكون عندك مصداقيه كبيره عندهم. Qu'est-ce que tu proposes comme soin ولا est-ce que tu te concentres plus sur la coiffure, le maquillage؟ واش ديري في l'institut ديالك؟ نديرو كلش، نديرو le botox capillaire اللي هو حاجه راهي le beaucoup plus À la mode. Spécialisé في le botox capillaire, c'est à la mode, c'est pour avoir les cheveux شابين في الصيف، تخرجي من البحر شعرك شباب، بلا brushing بلا زعما والو. صح ماشي فالسو؟ ولا غير هذا صح. ما تجي يروحش عندك الماء. تسمع. ارواحي مرحبا بك. Même les abonnés ont remarqué ça, c'est-à-dire تجي وحده تجيب صاحبتها، تجيب sa copine، تجيب ses cousines. Donc ça se passe comme ça en fait, c'est bouche à oreille et beaucoup plus je montre sur Snapchat le résultat, je montre كيفاش à chaque client تجي نوري ندير les snaps، نوري le résultat، نوري avant et après, donc يشوفوا la Est-ce que différence. Yasmine ولا est-ce que les youtubeuses en général, bon là en l'occurrence on parle de toi, بصح est-ce que les youtubeuses ولا نساء ديروا des formations اللي يخلوكم تمدوا هاد les conseils للبنات ولا non؟ D'accord. أنا spécialement, j'ai fait des formations. عندي un diplôme en esthétique et en coiffure. Très Donc c'est bien. pour ça que je me suis dit ندير youtubeuse beauté, parce que je suis formée en ça. Parce qu'en fait, c'est vrai, je vois d'autres youtubeuses اللي ما عندهم aucune، ما عندهمش علاقة، c'est-à-dire ما قراو ما داروا des formations, ils donnent des conseils et des fois c'est pas des vrais conseils. Parce que moi j'ai fait de la formation, des fois كي نشوف نتشوكا، شغل نقول qu'est-ce qu'elle est en train de dire, rien à voir مع واش tu fais في la formation, parce que هما en général يشوفوا d'autres vidéos في يوتيوب وعليهم يعاودوا يقلدوا يعاودوها. اليوم رانا نشوفوا منافسه شرسه على مواقع التواصل الاجتماعي وخاصه يوتيوب. شكون تبعي شويه من ال youtubeuses انت؟ في الجزائر ما نتبعش les youtubeuses en général, pour être يعني franche، نتبع les youtubeuses étrangères. شكون هما les youtubeuses كيما étrangères؟ ساناناز، je suis beaucoup ساناناز. هي من اصول مغاربيه ساناناز. Oui. Mais en fait, elle est, c'est-à-dire راهي عايشة en France. Donc bien je sûr. la suis beaucoup. Sinon, je suis pas beaucoup les youtubeuses يعني بزاف ما نتبعش. Ce qui est bizarre, moi ما نتبعش واش راهم يديروا بزاف. Des fois, je rentre, je vois, je dis لا. Comme j'ai fait une formation, c'est-à-dire انا نوري لهم واش قريت انا. بالك تستمدي الالهام voilà من les formations ديالك، ماشي من les autres youtubeuses ولا من يوتيوب. Voilà, exactement. صح ياسمين، نشوفوا في العديد من المرات تكون youtubeuse ولا voilà تكون chanteuse تجوز la comédie، ولا كيف كيف youtubeuse تجوز le chant ولا. واش راكي دايرة ولا واش راكي معاهم ولا ديري بعد يوتيوب؟ Donc انا juste déjà في caméra cachée، caméra cachée في رمضان. كانت مخدومة ولا صح؟ كانت صح، c'était caméra cachée sous hypnose. Genre رقدوني، ils ont commencé à faire. ما شفتش واش صرالي، donc pour te dire ما شفتش exactement واش صرا في هذاك le moment، mais كي شفتها في la télé j'étais choquée كيفاش شغل كنت une actrice، comme j'ai joué comme une actrice alors que À part la caméra cachée؟ J'ai fait هريسه مايونيز aussi. درت هريسه مايونيز et bientôt aussi كاين un sitcom راني حيجوز قبل رمضان، راني نوجد ان شاء الله ثاني. Donc شاركتي وطورتي نفسك من عالم اليوتيوب وعالم مواقع التواصل الاجتماعي الى العالم الاحترافي. est-ce que تشوفي في روحك، est-ce que انت قادرة باش تنشطي في حوايج اخرين، مثلا كيما قالت لك التمثيل، ولا حتى نشوفوك في الغناء ولا؟ الغناء لا، انا ماشي قادرة وما عنديش une voix تاع الغناء. صح، غندير لنا démonstration، هاو الميكرو خلاه حكيم هنايا. Impossible, j'ai pas une belle voix, je le dis. Mais par contre, في التمثيل, si je me vois bien, pourquoi pas. في le mannequinat؟ ولا j'ai déjà fait un diplôme en mannequinat. Donc, mais sinon, je me vois bien في التمثيل ولا animatrice. J'aime bien déjà نكون قاعدة وحدي في الدار. ايا tu t'essayes، نتبادلوا les places، tu t'essayes هنايا قدام يوسف. اه، واعرة هكا. لازم توجد روحها بعدك. Voilà، صح. وشنو هما الطموحات تاع ياسمين عماري؟ طموحات، c'est-à-dire واش راني حابة؟ واش راكي حابة ta vie؟ راكي حابة توصلي؟ راني حابة نوصل، راني حابة ندير une chaîne Jazz Beauty اللي تكون nationale bien sûr، تكون même ماشي في Alger spécialement، en dehors d'Alger. يعني تحلي فروع واحدة اخرى؟ Internationale، voilà، نفتح فروع متعددة تاع Jazz Beauty et peut-être aussi عندي un autre projet، je préfère نخليها. ومن على 20 سنة وراكي تشوفي روحك؟ على 20 سنة une maman avec des enfants bien sûr، ان شاء الله. يا عمري، ان شاء الله، ان شاء الله، on te le souhaite. صح، وشنو هما les conseils اللي تقدري تمديهم للبنات، ولا خلينا نقولوا الرساله، خاطر كيما كنا نحكوا من قبيل كل فنان ولا un personnage public عنده رسالة يقدمها لجمهوره، رسالة جاز؟ Alors رسالتي لازم يقعدوا طبيعيين على طبيعتهم. Donc رسالتي ليكم لازم تكونوا طبيعيين، شغل تعيشوا حياتكم كيما راكم حابينها. Il faut pas تانيك واحد يسمع les commentaires ولا يسمع الانتقادات بزاف au point وين يغموه، au point وين c'est-à-dire ça va jouer, ça va faire, voilà, sur le moral beaucoup plus. Donc لازم يقعدوا على طبيعتهم، c'est le plus important، ويديروا الحاجة اللي راهم حابينها beaucoup. يعطيك الصحة جاز، كنتي حاضره معنا. الله يسلمك، merci beaucoup، merci à vous pour l'invitation. نروحوا.